se ferrar, mano. É isso aí, Bugrão! Remansinho, informou Capa.